aña shete shete. Mi tin 42 aña, pero ora nos a haña kas, nos a haña kas bou di nòmber di Kema esun promé ku ta tin, no na fundashon. Anto nos a bin biba. Pero mi a pidi nan un kas di kuater kamber dor ku mi tabata tin nuebe yu. Nan a bisa mi no por haña kas di kuater kamber, ta esaki mi por haña, mi a keda kuné. Mi yunan seis, un par mas grònder a biba keda serka mi ruman muhé, anto mi mama a laga mi bin ku e mucha muhénan, e dos mucha muhénan so. Dor ku nan ta tin kaminda espasio pa nan tur durmi. Nos a biba te awor aki nan por. Pero ta kiko ta. Ta. Yama un bia si pa nan bin desa mi koe korientenan pa mi, so mi busnan ta ta kima kada bes. Nan a bin nan a drecha nan, pero nunka mas nan a hasi nada. Gemeente, nos ta papiando awor aki, señora ta bibando riba Seri Fortuna, toch? Seri Papaya, si. Seri Papaya. Ki adres e ta? Kaya Finfin kuater. Señora tin 42 aña ta biba akinan. Akinan. Anto, fe di tempu ku señora ta bibando akinan ta un bia so nan a bin drecha koriente, nan no a bin drecha nada otro. No, nan a yama nan bin drecha un pipe awa ku ta ta kori, a bini dos meneer, nan a koba, pero nan di ku mi e por ta lek e ta lek, ora e ta spuit mi yama nan a bai, nan bini nunka mas. Pero bibando kinan 42 aña, señora a mira ku kasnan den besindario si ta kosnan ta wòrdu kambiá na Kasnan nan. ku drecha ku ami ta tin, nan ta wòrdu drecha. Pasobra te awor ki mi nan a drecha poko kas, nan a kuminsá ku un proyekto di drecha kasnan, pero nan a drecha esnan nan a bisa promé te bieunan ta kuminsá, pero nan a kuminsá ku hopi di nobonan te pariba, anto nos aki por bou nan no. Fe ki tempu nan a kuminsá drecha kasa? Tin mas o menos un sinku aña, dies aña òf ta kos resien? No, kos resien. Ok. Tin por ta por tin mas o menos den temporada nan a bia ki bou ki kos ta dos aña i mas o menos nan a kuminsá pero nan kaba. Ok. Anto e meneer aki ta un dje yu hòmbernan di señora ku a bini for di Hulanda pa ku vakashon anto e ta tumando nota Di lokualnan ku ta pasando ku no ta renobá kosnan di e kas. Ki meneer tin pa agregá na esaki? Mi mama ta biba aki den 42 aña, mi mes a biba Lainwak. Awor ki mi tin binti binti aña na Hulanda, mi mes a yega bin hopi bia ku mi ruman amu nos a bai fundashon, nan ta bisa nan ta bin, nan ta bin, pero nada. Ta ta cierto cosnan ta mi ruman muda mes ta haci nan yuda ke men loke ke por e e por haci e por haci masha pasobra e cas un comparcion ta di nos direct ke men bo ta paga normal na Corsou na Hulanda ku bo ta paga un cas bo yam'e nan bin drecha cos nan ta bin drecha ku bo dicidi di bisa bo no ta paga enter e bedrag ku nan ta pidi por ta nan ta saca bo pafo e cas tambe awel. Ke men mester kuminsá drecha e kosnan to nan a bin drecha. Hopi dje kasnan ku a wòrdu drechá ta e kasnan ke nan sali fei dje. Anto esunnan ke nan ta biba den dje mes ku no a onderhoud nan mes nan no ta drecha. Ke mente bo ta bo ta bibando 20 aña na Hulanda, bo mama ta biba 42 aña kinan, bo ta bai Hulanda, bo ta bin kada ratu ku vakashon, pero bo ta mira ke situashon a keda mesun kos. Mesun kos, si. Bo sa tuma desishon di bai na FKP mes? Nos a yega e bai ami ku mi ruman bu mai dos bia pero nan ta bisa nan ta bin nan ta bin wak ki tin ku drecha pero ora mi bai Hulanda mi ruman bu tambe ta biba aki bou e tambe tin su gezin e tin ku sigui traha un pokita tur bia fo'i trabou bin hasi kos pa mi mama mi tin un ruman muhe tambe ta yud'é pero no ta tur ora nan por sigui kana paso tin be ku bo bai keda riba un hende riba un hende. Por ta bo ta bisa bo a fad'é, e ta bisa bo si e ta bin, bo ta sali bai, pero nunka e kosnan ta sosodé. Por si acaso, meneer ta corda cu ken meneer a papia cu ne na Fundacion Casa Popular? No, ta diferente hende tin bia bo ta yama. Na e esun mes ke men, mi no ta corda precies precies cu ken Mi nos cu mi a yu papia. muhe, homber mes a bai, mi cu mi yu muhe mes a bai aña pasá, personal. Ma nan di nan a puté riba lista, nan ta bini, nos no mira nan nunca mas. Kiko ta e petishon ku señora kier a hasi? Pa nan bin tira bis, pa nan bin kambia kosnan ku mester wòrdu kambiá? Por mi koi kurientenan ku mi koi awa pasobra mi ta pagando un macho pisé na awa, anto mi no sa ku ta boitera tin e. E lekasha? Si, pasobra pa e tras ayá mi kier sa, na porta di patras tin un awa ta sali wou esun. Ok. Meneer, kiko bo kier a agregá? Ke petishon Pasobra ora ki bo ta bayendo Hulanda bek. Sí. Ke men bo no ke laga bo mama den situashon aki? No, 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 no. Mi ke pa nan bin wak, tira bista, wak kiko nan por drecha. Ke men kaba ke trabounan tambe. No ku mi bin hasi sierto kos despues lubida atrobe. Ke men bala bisa ban hasi sierto. Ke men bala ka bisa e koi kurientenan. Despues nan ke men si e señora por wanta asina un ratu. E ta bon nan poko. Nan mester kaba e trabounan kompleto. Bin den un forma serio i hasi tur lokual ku mester wòrdu. Si, tur e trabounan ku mester wòrdu hasi. Pa mi mama. Den nomber di Señor. Bon, danki. Sí, meneer, bo tabata mustrando mi un situacion di e lekasje aki bou. Sí, aki bou. Un lekasje. Anto mi ke pa nan sa ke e meter bute aki fo, ya ora mi mama tin problema ku ora e bai sali, pasobra ratu ratu e ta bai su dokter, e keda kas warda e min ku e meter. Mi ke pa nan bute meter tambe pafó. Ke bo ta suponé ku e personanan, e personal di Aqualectra, ora e bin ku e, ora nan bin pa chèk e meter, pa ku e meter tur luna, ora bo mama no t'ei, nan ta, nan ta gewoon kalkulá. Kalkulá kiko el a Anto usa. kobr'é. Kobr'é. Oke, ento esei tampoko no ta bon. Esei tampoko no ta bon.